is the Basement Jaxx. What's up y'all, I'm Beyonce. Yo, what's up? This is Kanye. Tá an clár is tapúla ar raidió ar aer anois. Top 40 Oifigiúil na hÉireann. Ireland's official Top 40. Top 40 Oifigiúil na hÉireann. Top 40 Oifigiúil na hÉireann. Fáilte isteach chuig Top 40 Oifigiúil na hÉireann, Breandán anseo ag comhaireamh iad síos. Inniu ar an chuairt tá 3 iontráil nua, ath-iontráil amháin, beidh cúirt an albaim againn agus cúirt iTunes freisin. Agus an cheist is mó anocht, cé a bheidh ag uimhir a haon? Bhí uimhir a haon úrnua againn an tseachtain seo caite. Seo an Top 5 ón tseachtain sin. An Top 5 ón tseachtain seo caite. Ag uimhir 5 bhí Rizzle Kicks le Mama Do The Hump. 4. Olly Murs, Dance With Me Tonight ag uimhir 4. Wild One, Flo Rida and Sia ag uimhir 3. Agus Jessie J ag titim go dtí uimhir 2 le Domino. Agus an uimhir 1 úrnua an tseachtain seo caite ná Gotye and Kimbra le Somebody That I Used To Know. I used to know somebody. Top 40 Oifigiúil na hÉireann. Top 40 Oifigiúil na hÉireann. Na hiomaitheoirí le haghaidh uimhir a haon. So cé a bheidh ag uimhir a haon? Cad faoi Lana Del Rey le Video Games? It's you, it's you, it's all for you. Everything I do, tell you all the time. Tá ag éirí go maith le David Guetta agus Titanium arís, an mbeidh sé ábalta dul suas? Nó cad faoi Kelly Clarkson le What Doesn't Kill You? What doesn't kill you makes you stronger. Stand a little taller. Doesn't mean I'm lonely when I'm alone. Tosaíonn cairt na seachtaine seo anois. It's time for music. Top 40 Oifigiúil na hÉireann. Ok, cuirimid tús leis an countdown ag uimhir a 38 ag titim siar 5 áit. Seo Pixie Lott le Kiss the Stars. Baby, baby, we're on the rocket. Sin Pixie Lott, Kiss the Stars ag uimhir a 38 agus ar aghaidh anois go dtí an chéad iontráil nua ar an chuairt anocht. Tá 3 cinn againn. Lil Wayne and Bruno Mars, seo Mirror ag uimhir 37 ar Top 40 Oifigiúil na hÉireann. Dearg, dearg te. Top 40 Oifigiúil na hÉireann. So why? So an chéad iontráil nua an tseachtain seo, sin Lil Wayne and Bruno Mars, Mirror ag uimhir a 37. Ar aghaidh anois go dtí uimhir a 35 agus Rihanna, seo You The One ar Top 40 Oifigiúil na hÉireann. Na hamhráin is mó ón tseachtain seo. Top 40 Oifigiúil na hÉireann. Your love, your love is my love. Top 40 Oifigiúil na hÉireann. Jason Derulo, Breathing ag titim siar áit amháin go dtí uimhir a 32 an tseachtain seo. Now, ná téigh in aon áit, ceol ó One Direction ag teacht suas, cúirt an albam agus ar ais le Beyoncé. Love on Top next. An chairt oifigiúil Éireannach d'Irma. Top 40 Oifigiúil na hÉireann. Gach seachtain ag an am seo, is féidir na hits is mó ón tseachtain a fháil. Top 40 Oifigiúil na hÉireann. Fáilte ar ais ag Top 40, táimid ag uimhir a 30 faoi láthair le Beyoncé. Seo Love on Top. 30. Top 40 Oifigiúil na hÉireann. Gan stad. Top 40 Oifigiúil na hÉireann. Summer after high school when we first met, we make out in your Mustang to Radiohead, and on my 18th birthday we got matching tattoos. And on another life, I would make you stay, so I don't have to say. Katy Perry, The One That Got Away ag titim siar go dtí uimhir a 26 an tseachtain seo. Briseadh beag ón chuairt anois le haghaidh cuairt na n-albam. Top, Top 40 Oifigiúil na hÉireann. Cairt na n-albam. Ag uimhir a 5 tá Ed Sheeran. They say she's in the class 18, stuck in her daydream. Been this way since 18. Adele ag titim siar arís an tseachtain seo le 21 ag uimhir a 4. I'll find someone like you. Maverick. Sabre, Lonely Are the Brave ag uimhir 3. Tá Leonard Cohen ag uimhir 2 le Old Ideas. Going home sometime tomorrow, going home to where it's better than before. Agus fós ag uimhir 1 ar Cúirt na nAlbam, Lana Del Rey le Born to Die. We were born to die. We were born to die. We were born to die. Ar ais go dtí an Chúirt ag uimhir a 24 faoi láthair, seo One Direction le One Thing. Try playing it cool, but when I'm looking at you, I can't ever be brave, 'Cause you make my heart race. Sin Coldplay, Paradise ag dul síos arís an tseachtain seo. Ar aghaidh anois go dtí uimhir a 21, tiún den scoth ó Avicii. Seo Levels ar Top 40 Oifigiúil na hÉireann. Top 40. Avicii Levels ag uimhir a 21 an tseachtain seo, an Top 20 in Éirinn ag teacht suas, Cúirt iTunes agus ar ais le LMFAO next. Leanfaidh an comhaireamh síos ar aghaidh i gceann nóiméid. Top 40 Oifigiúil na hÉireann. Top 40 Oifigiúil na hÉireann. Fáilte ar ais ag Top 40 Oifigiúil na hÉireann, Breandán ag comhaireamh iad síos. Táimid ag uimhir a 20 faoi láthair. Cúirt iTunes ar an mbealach go luath anois dó. Seo LMFAO, Sexy and I Know It ar Top 40 Oifigiúil na hÉireann. Agus na huimhreacha ag éirí níos lú, tá na hamhráin ag éirí níos mó. Top 40, Top 40 Oifigiúil na hÉireann. I'll be drunk. Iontach ar fad, ceann de na tunes is fearr liomsa faoi láthair, sin Ed Sheeran, Drunk ag dul síos áit amháin go dtí uimhir 17 agus briseadh beag eile ón Chúirt anois do Cúirt iTunes. Top 40 Oifigiúil na hÉireann. Top 40 Oifigiúil na hÉireann. iTunes Top 10. Ag uimhir 10 tá Drake and Rihanna le Take Care. If you let me, here's what I do. I'll take care of you. Lana Del Rey le Video Games ag uimhir 9. It's you, it's you, it's all for you. Everything I do, I tell you all the time. Ag uimhir 8 tá Kelly Clarkson le What Doesn't Kill You. What doesn't kill you makes you stronger. Stand a little taller. Doesn't mean I'm lonely when I'm alone. Iontráil nua ó David Guetta and Nicki Minaj, Turn Me On ag uimhir 7. Make me come alive, come on and turn me on. Touch me, come alive, come on and turn me on. Rizzle Kicks, Mama Do the Hump ag uimhir 6. Mama do the hump, mama do the hump, hump. Mama won't you please tell me do the hump. 5. Ag uimhir 5 tá Emeli Sandé le Next to Me. Next to me, next to me. Flo Rida le Wild One ag uimhir 4. You are the wild one. Ooh. Just the top 3 le Jessie J Domino. Ooh, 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 ooh. Until the sunlight breaks me down like I'm a domino. Ag uimhir 2 ag dul suas arís an tseachtain seo David Guetta and Titanium. Uimhir 1. Agus fós ansin ag uimhir 1 tá Gotye and Kimbra, Somebody That I Used to Know. Somebody that I used to know. Now you're just somebody that I used to know. Top 40 Oifigiúil na hÉireann. Right, ar ais go dtí an Countdown, Lloyd and Andre 3000 Dedication to my Ex ag dul síos 5 áit ag uimhir 16 an tseachtain seo ar Top 40. An t-aon chairt ar fiú éisteacht leis. Top 40 Top 40 Oifigiúil na hÉireann 16. Cas suas an raidió don Top 10 ón tseachtain seo in Éirinn. Top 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 40 Oifigiúil na hÉireann. Oifigiúil na hÉireann. 40 Oifigiúil na hÉireann. Top 40 Oifigiúil na hÉireann. Uimhir 20 go 11 go 11. Ag uimhir 20 bhí LMFAO and Sexy and I Know It, Labrinth and Tinie Tempah Earthquake ag titim siar ag uimhir 19, Béal Dorais ag uimhir 18, Born to Die ceol iontach ó Lana Del Rey, Ed Sheeran Drunk ag uimhir 17 agus ag uimhir 16 ag titim siar 5 áit Lloyd and Andre 3000 Dedication to my Ex. Top 40 Oifigiúil na hÉireann. Ag uimhir 15 Elisa Reed le Alone Again Turn Me On ath-iontráil ó David Guetta and Nicki Minaj ag uimhir 14. Ag uimhir 13 The Hardest Ever will.i.am and J Lo ag uimhir 12 Good Feeling ó Flo Rida agus ag uimhir 11 Chuala tú Madonna, Nicki Minaj and MIA le Give Me All Your Lovin'. Now it's Top 40. Ag uimhir 10 Gym Class Heroes le Ass Back Home. Video Games Lana Del Rey ag uimhir 9. Ceol nua ó Pitbull and Chris Brown International Love ag uimhir 8. Dance With Me Tonight Olly Murs ag uimhir 7. Kelly Clarkson What Doesn't Kill You ag uimhir 6. Mama Do the Hump Rizzle Kicks. David Guetta and Sia Titanium ag uimhir 4. Gan Bogadh ag uimhir 3 Wild Ones Flo Rida and Sia. Agus fós ag uimhir 2 Jessie J le Domino. Agus gan bogadh seachtain uimhir 2 ag barr na cairte, seo Gotye and Kimbra, somebody that I used to know.